Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo longx haic tengx mbuo dauh dauh, mbuo daaih zoux leiz-baaix ih hnoi, yaac zuqc mbuo ceng baaix nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh jiex daaih nor leiz-baaix oc, mbuo yiem jiex aengx gorngv Ging-Sou. Hiuv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, wuov tengx nyei ziangh hoc. Gorngv tengx se maaih mbuo nyei buonc caux jienv oc. Tengx se tengx yie, mv baac ninh maaih ninh nyei buonc fu-sux Tin-Hungh nyei gong zoux, Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh oc. Tov Ziouv zoux ceix fuqv camv bun oc. Aengx jiex daaih yie, wuov, ih hnoi gorngv m'zing mun oc, wuov, zuqc haaix m'zing wuov, se ih hnoi se longx deix nyei mbiaauc bung zing. Mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic tengx daux gaux nyei wuov deix oc. Hnamv jienv mbuo mv la'kuqv yie, se tengx yie daux gaux jiex daaih nyei yietc zungv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh bun taux mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi se wuov longx deix mv baac haiz zingh ngaanh mv nangc mun mv baac wuov mv daaih mv njang. Daux gaux camv nyei mv baac hnangv mbuo jiex daaih nor mbuo zungv haiz horpc zuqc guaix Tin-Hungh mv baac se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz Tin-Hungh tengx zoux bun yie oix hnangv nor oc. Mv baac mv daaih maiv njang oc, zoux liuz biei nzunc nzunc mv baac daaih maiv njang, mv baac tov Tin-Hungh aengx tengx jienv bun ninh haih njang nzengc oc. Zuqc njang hnoi zoux da'nqaang maiv buangh nzunc, liuz zuqc aengx zoux nzunc mv benx hnangv nor gauh mv deix. Yiem mbuo South Dakota mv deix zorc m'zing nyei ndie-sai oc, biei buo dauh, buo dauh mv dauh aqv. Maaih dauh yiem Sacramento oc, zoux liuz daaih mv longx. Baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie haiz nyei doic naaic dongh yie mv baan mienh fai gauh gox yie mv baan mienh, ninh mbuo gorngv, zoux liuz meih zungv haiz njang nzengc mi'aqv, meih zungv a'hneiv nzengc nor ni. Yie gorngv gaax, doctor ceix nyungc yie zoux liuz mbuo naaiv nzunc yaac mv haiz njang, daaih haiz mv a'hneiv. Hnangv nor yie naaic ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, hiuv nyei, ninh mbuo hiuv, ninh hiuv nyei se wuov, mv nzunc zoux liuz mv baac mangc daaih nor corc zuqc aengx zoux nzunc fai hnangv nor. Ninh mbuo, ninh aengx zoux nzunc liuz mv njang daaih wuov, ninh zoux naaic ninh gorngv wuov lapv duqv gorngv 100% fai njang fai wuov, ninh gorngv, ninh mv guarantee gorngv yietc njang nzengc fai mv njang, ninh mv gorngv naaic. Mv baac ninh gorngv zoux liuz hnamv daaih longx gauh longx gauh njang oc. Baac za'naaiv mangc ndau naaic buatc wuov mouc torngv jienv, hnangv mouc torngv jienv nor mv buatc mbiaauc bung zing aqv. Zoux yie doqc sou, longc computer naaic zoux sou naaiv se yie longc zaax bung zing hnangv. Mbiaauc bung zing naaiv gorngv yie buatc ndongc naaiv nor yie daaih mv buatc aqv. Ndongc naaiv yie buatc nyei, gauh go deix mv buatc aqv. Buatc yietc yapc deix nor oc. Baac laengz zingh Tin-Hungh, se maaih bung njang nyei, maaih zaax bung njang. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Naaiv ih hnoi oc, mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mbuo maaih 10 hlaax janx nyei oc, 10 hnoi 10 hlaax saeng-yietv aqv. Mv norm hlaax za'gengh maaih, maaih biaa norm leiz-baaix, longx haic oc, benx daauh norm leiz-baaix goix jienv wuov saeng-yietv wuov hnoi oc, benx October 1st wuov hnoi oc, 2023. Ih hnoi se mbuo hnoi fatv jienv mingh aqv, mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Naaiv yie, ih hnoi yie Ging-Sou nyei hoc dauh oc, gorngv taux laengz zingh bun Tin-Hungh oc. The sermon title is Thanks Be to God. Thanks be to God. Se gorngv mbuo laengz zingh bun Tin-Hungh. Yie buatc wuov mbuo gauh camv mbuo zuqc laengz zingh bun Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen oc, weic teix mbuo nyei zuiz. Jangx mbuo baaux nzung yaac zuqc gorngv ndaangc nzengc nyei Ging-Sou nyei waac mi'aqv. Naaiv se weic mbuo dangh nduov taux nyanc nyei ziangh hoc, nyanc singx hnaangx ziangh hoc nduov, tov nduov mbuo dorh nzung guanh cuotv daaih baaux nduov, doqc jangx mbuo 291 diuh nzung oc, liuz baaux wuov nzung nzamc nyei wuov kang hnangv oc. Tov mbuo tengx baaux jienv nzung oc, dangh mbuo nyanc ziangh hoc. Liuz mbuo gorngv taux oc, nduov laengz zingh bun Tin-Hungh se hnangv nor. Mbuo nyungc-nyungc oc, mbuo laengz zingh bun Tin-Hungh. Mbuo zorqv njuov, mbuo zorqv zaanv oc, laengz zingh bun Tin-Hungh. Ih hnoi nyei hoc dauh yie gorngv hnangv naaiv se yie mbenc daaih, yie mv gorngv ganh nyungc aqv. Yie gorngv taux mangc dingc nduov nyanc singx hnaangx jauv gorngv taux hnangv oc. Gorngv nyanc singx hnaangx jauv eix leiz bun mbuo bieqc hnyouv. Se yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to, mbuo doqc Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 taux 26 yiemc wuov. Liuz caux da'nyeic Ko^lin^to fih hnangv nyei, da'nyeic wuov zeiv liuz da'juov zaang 15 yiemc, i kang Ging-Sou. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv taux nyanc, hnangv haaix nor nyanc naaiv donx singx hnaangx nyei eix leiz oc. Hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx, se maiv zeiz za'gengh hnaangx. Mbuo haiz gorngv waac nor haiz laaic duqv za'gengh hnaangx oc. Mv baac se benx singx hnaangx. Singx hnaangx naaiv joux waac, janx waac gorngv wuov Lord's Supper oc, fai communion oc, maaih i joux. Mbuo mienh waac gorngv nyanc singx hnaangx. Singx hnaangx naaiv joux waac se eix leiz za'gengh wuov ndo haic. Zoux daaih bun mbuo mangc taux gorngv singx hnaangx nor, mbuo oix zuqc liepc mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei hnyouv daaih mangc dingc Yesu, mangc dingc Tin-Hungh. Se naaiv mbuo bieqc taux singx dinc, nyanc singx hnaangx. Naaiv joux waac se eix leiz hnangv nor. Nyanc singx hnaangx mbuo gorngv nyanc singx hnaangx hnangv, mbuo guaih hnamv nor mbuo daaih gorngv nyanc hnaangx hnangv oc, nyanc singx hnaangx hnangv. Mv baac zien-zien se nduov singx hnaangx singx wuom. Weic zuqc gorngv singx naaiv joux waac weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu oc, ninh daic div, yiem ziepc nzaangc jaax daic div mbuo. Hnangv naaic mbuo benx wuov ndo haic nyei jauv, benx singx nyei jauv, benx wuov oix zuqc dorh maengc div mbuo nyei jauv nyei hnaangx. Ndaangc maengx Yesu maiv gaengh zuqc ding nyei ziangh hoc, ninh maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Liuz ih zanc mbuo maiv gorngv mengh nor, mbuo nyanc mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Mbuo donx singx hnaangx se hnangv nor. Singx hnaangx se oix zuqc bun mbuo nyanc, oix zuqc bun mbuo nduov fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo haiz puix duqv nyanc nyei nor aqv, nyanc liuz yaac tengx mbuo. Naaiv singx hnaangx se hnangv nor. Puix duqv nyanc nyei, nyanc liuz haiz tengx mbuo nyei, nyanc liuz haiz kuh yiem nyei, hnyouv kuh yiem nyei nyungc wuov, eix leiz se hnangv nor benx singx hnaangx, singx wuom oc. Naaiv deix biouv wuom benx singx wuom, naaiv deix njuov benx singx njuov. Hnangv naaic mbuo nyanc se benx eix leiz gorngv ndo nyei dorngx, bun mbuo zoux ei jienv Yesu heuc mbuo zoux wuov. Mbuo buatc naaiv joux janx waac oc, This do remembrance, naaiv joux waac, norm dieh wuov ndaangc maengx naaiv joux waac oc. Mbuo zoux naaiv weic jangx taux laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo weic jangx taux, weic laengz zingh Tin-Hungh. Thanks to be God. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux naaiv laengz zingh bun Tin-Hungh nyungc-nyungc. Se gorngv mv zeiz mbuo kungx mbenc singx hnaangx hnangv, mv baac mbuo mbenc daaih mbuo nyanc, mbuo za'gengh laengz zingh bun Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh nzengc bun Yesu tengx mbuo, dorh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo sienx Yesu se mbuo nyei sienx fim se ndo jiex se mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu daic div yie, Yesu tengx yie zuiz oc. Yesu tengx baamh mienh nyei zuiz, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, maiv hungh hec zoux nyei sic. Liuz mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax oc. Yiem mbuo Ging-Sou nyei waac gorngv oc, 23 yiemc wuov, ninh hoc dauh gorngv hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. 23, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm, zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Da'nyeic kang, da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang 15 yiemc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh hnamv, dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Se dongh naaiv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv maiv taux nyei zingh nyeic. Janx waac gorngv, Thanks be to God for His indescribable gift. Maiv maaih waac gorngv taux nyei zingh nyeic. Hnangv naaiv mbuo mangc taux naaiv se mbuo oix nyanc singx hnaangx ziangh hoc, yie haiz maaih dauh gorngv, nyanc singx hnaangx mbuo mv ei zinh ndaangc wuov oc. Zinh ndaangc dorh jiu-baang mienh yaac maaih deix yaac gorngv, haaix dauh nyanc duqv nyei, haaix dauh nyanc mv duqv oc. Ih zanc yaac gorngv haaix dauh nyanc duqv nyei. Maaih dauh hnangv nor gorngv cuotv daaih. Yie mbuo yiem mbuo doqc Ging-Sou, ninh hnangv nor gorngv cuotv daaih nor, ih zanc yie oix gorngv mengh norm dorngx mbuox mbuo oc. Mv joux waac se mv dungx nzauh gorngv nduov wuov, yie longc dorngc eix leiz fai, yie gorngv dorngc eix leiz fai, haaix dauh nyanc duqv se mv zeiz hnangv nor. Yie porv mengh oc gorngv, nyanc nyei ziangh hoc oc, mbuo oix zuqc nduov nyanc se maiv aapv oc. Yie gorngv maiv aapv naaiv joux waac yie gorngv nyei oc. Yie mv zeiz gorngv aapv jienv heuc dauh dauh nyanc, mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie longc eix leiz se hnangv nor, weic zuqc yie mbuo, yie mingh, professor yaac hnangv nor gorngv oc, yie fin-saeng yaac gorngv, nyanc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc dauh dauh zaah ganh hnyouv ndaangc. Mbuo oix nyanc nyei mbuo sai nyanc, mv oix nor mbuo yaac mv gaengh nyanc hnangv nor. Nyungc norm dorngx eix leiz yie longc naaiv oc, mv joux waac se yie jangx duqv. Yie nyei fin-saeng gorngv mbuox se maaih hnangv naaiv eix leiz. Liuz hnangv naaiv ninh gorngv taux oc, naaiv norm zaanv caux naaiv diuh njuov caux naaiv deix norm zaanv se yie nyei sin oc, Yesu gorngv. Liuz naaiv norm zaanv se yie nyei nziaamv, liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Nziaamv bun cing gorngv haih liepc duqv siang-ngaengc waac njaaux mbuo. Se gorngv loz-ngaengc waac nor, yiem Loz-Ging-Sou mv bung oc, loz-hnoi Yesu mv gaengh daaih, mv maaih Yesu njaaux, mv maaih Yesu gorngv. Yesu mv gaengh daaih, Yesu mv gaengh koi jauv. Liuz Loz-Ging-Sou mv bung ninh kungx gorngv ei wuov njaaux leiz fin-saeng, ei fin-saeng yiem nyei dorngx mbuo bieqc duqv hnangv, maiv gaengh jauv maiv gaengh tong. Jiu-baang mienh maiv gaengh haih bieqc taux wuov qongx dorngx, maiv gaengh haih mingh wuov norm dorngx daux gaux. Kungx wuov njaaux leiz fin-saeng yiem wuov norm qongx daux gaux duqv hnangv. Nduqc hnoi Yesu daaih liuz aqv, mbaeqc gaengh ndie yaac mbaaix mi'aqv oc. Ging-Sou gorngv mbaeqc gaengh ndie mbaaix zoux i maengx mi'aqv, yaac bieqc gaengh mbaaix zoux i maengx mi'aqv, koi tong jauv mi'aqv. Bun cing gorngv Yesu mienh dauh dauh hnyouv oix zuqc hnamv taux naaiv gorngv Yesu daaih weic div yie. Yesu daic mi'aqv weic zuqc hnangv naaic liuz norm ziangh hoc se bun mbuo oix zuqc nyanc singx hnaangx mbuo mengh baeqc nor, mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv Yesu daic mi'aqv se weic yie. Naaiv deix norm zaanv se nyei wuom se hopv weic siang-ngaengc waac. Yie zoux ei bun meih mbuo, yie zoux bun meih mbuo liepc deix siang-ngaengc waac. Janx waac gorngv New Commandment oc. New Covenant fai New Commandment oc, bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Yesu daaih se siang nyei, koi nqoi mbuo nyei gaengh zoux tong mbaeqc gaengh ndie oc. Ninh daic nyei ziangh hoc mbaeqc gaengh ndie mbaaix mi'aqv, tong mi'aqv. Eix leiz se mbuo oix zuqc ei ninh gorngv mbuox mbuo nyei waac mbuo zoux duqv aqv. Mv nzunc loz-hnoi Yesu mv gaengh daaih ziangh hoc, mbuo oix zuqc bangc wuov sai mienh hnangv, domh sai mienh zoux duqv hnangv. Domh sai mienh tengx mbuo daux gaux duqv hnangv. Mbuo zungv haih bieqc wuov qongx biauv. Mbuo bieqc liuz nor gorngv maaih uix. Jiu-baang mienh haaix dauh, Yesu mienh haaix dauh bieqc liuz, mv zeiz sai mienh wuov deix wuov, bieqc liuz wuov qongx biauv nor gorngv maaih uix. Hnangv naaic Yesu daaih liuz, maaih uix jauv nzengc mi'aqv, div jiex mi'aqv. Mbuo maaih zuiz nyei jauv Yesu tengx mbuo div jiex mi'aqv. Ih hnoi bun cing mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc mangc dingc gorngv Yesu tengx mbuo div jiex nzengc mi'aqv. Daic nyei jauv Yesu bun mbuo duqv hingh jiex mi'aqv, bun mbuo mv zuqc daic. Daic se daic sin-sei hnangv, baac lingh wuonh mv zuqc, mv duqv daic, mv zuqc daic. Hnangv naaic mbuo daic nyei jauv yaac Yesu hingh jiex, zuiz nyei jauv yaac ninh nyei singx nziaamv hingh jiex nzengc. Nyungc-nyungc gorngv naaiv norm zaanv hopv siang-ngaengc waac liepc bun meih mbuo, liepc daaih bun meih mbuo. Yiem naaiv ih norm hnoi mbuo nyanc singx hnaangx se eix leiz gorngv taux yie mbuo oix zuqc hnamv taux zien nyei, zien nyei nyanc singx hnaangx. Liuz, mv maaih gorngv nyanc singx hnaangx aapv jienv mbuo nyanc, jiex leiz fai mv jiex leiz, sienx siang fai sienx daaih lauh nyei mienh nyanc duqv nzengc. Yie mv gorngv naaiv, mbuo mv haih gorngv naaiv. Gorngv taux gorngv oix zuqc aapv jienv mbuo nyanc duqv nzengc, mv haih gorngv naaiv. Mbuo horpc zuqc gorngv, zien-zien se nyanc singx hnaangx se ei mbuo nyei hnyouv. Yie haiz ih hnoi yie haiz hnyouv henh nyei, yie nyanc duqv nyei oc. Yie haiz mv maaih haaix nyungc oc. Yie haiz oix nyanc nyei nor, jiez sin daaih zorqv aqv. Caux jienv doic jiez sin mingh aqv. Mv baac mv zeiz gan doic oc. Mv zeiz gorngv buatc meih nyei doic jiez sin mingh zorqv, meih yaac gan jienv mingh. Meih haiz nyanc aqv, yaac mv zeiz hnangv nor. Mv baac yiem yie ganh, yie gaengh haiz, yie haiz nyei hnyouv maiv gaengh duqv nor, maiv gaengh oix nor, yie yaac mv zuqc nyanc mv norm, mv nzunc naaiv, mv norm leiz-baaix naaiv. Maaih norm diex norm hlaax wuov nzunc wuov yie daaih nyanc hnangv nor. Naaic nyanc singx hnaangx jauv se hnangv nor. Mv baac gorngv jiex liuz leiz fai mv gaengh jiex leiz nyanc duqv nyei naaic, yie mv gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv nor, jiex leiz fai nyanc duqv, mv gaengh jiex leiz nyanc mv duqv, yie mv gorngv naaiv oc. Mv baac eix leiz se yiem mbuo hnyouv dingc. Mbuo da'faanh mbuo benx Yesu mienh mi'aqv, yiem mbuo hnyouv dingc. Yiem meih mbuo jiex leiz nyei jauv yaac hnangv nor, meih mbuo jiex wuom nyei leiz naaic yaac hnangv nor. Oix mbuo hnyouv dingc mbuo mv norm ih zanc yie sienx Yesu daaih lauh aqv. Yie oix zuqc jiex leiz aqv. Gorngv yie mv jiex, gaengh duqv jiex wuom nyei leiz nor, yie daaih hnangv pou-tong mienh yiem wuov nor, yie mv hiuv taux Tin-Hungh hnangv nor, yie mv hiuv taux Yesu korv-lienh fai hnangv nor, zuqc yie nzuonx daaih fai hnangv nor, yie mv hiuv duqv taux Yesu daic diev yie mi'aqv fai yie mv hnangv nor, yie mv gaengh hiuv taux deix. Mv baac yie jiex liuz wuom leiz nor, yie gorngv yie goiv hnyouv, yie laengz benx Yesu sai-gorx, yie laengz mingh zunh kuv fienx mbuox lungh ndiev mienh, maanc mienh goiv hnyouv sienx Yesu. Yie laengz benx Yesu sai-gorx nor, hnangv nor Yesu mbuox mbuo. Yesu mbuox da'faanh deix mbuox ninh sai-gorx mbuo yaac zinh ndaangc hnoi oc, ninh gorngv naaiv, yiem lungh yiem ndau nyei nyungc-nyungc yie jiu bun meih mbuo mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc mingh lorz mienh sienx kaux yie, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Eix leiz se dengv Tin-Hungh, dengv Yesu ganh, dengv Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh. Mv baac buo norm mbuox se bieqc dauh hnangv. Yietc norm biouv oc, mbuo nyanc apple biouv oc, hungh heic nyei beiv taux, gu'nyuoz maaih nyim nyei, ga'nyiec wuov kangh maaih biouv-orv nyei, nyim mbuo mv haih nyanc, mbuo nyanc biouv-orv hnangv. Aav dangh aengx ga'nyiec ndopv oc, maaih mienh oix fietv, maaih mienh mv oix fietv, biouv-ndopv naaic. Hnangv nor, buo yiemc. Mbuo nyei Tin-Hungh se buo dauh benx yietc dauh. Mbuo sienx hnangv nor, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei article of faith, janx waac gorngv article of faith se hnangv nor gorngv sienx buo dauh benx yietc dauh. Hnangv naaic dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Ih hnoi mbuo dengv Singx Lingh. Singx Lingh se Yesu daic mi'aqv, paan nangh mi'aqv, faaux tin-dorngh mi'aqv, Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Singx Lingh yiem mbuo norm ziangh hoc, bun mbuo zaah mangc mbuo hnyouv se hnangv nor, puix duqv nyanc fai puix duqv nyanc, puix duqv jiex wuom nyei leiz fai mv gaengh jiex duqv wuom nyei leiz, se mbuo ganh dingc hnyouv oc. Hnangv naaic gorngv yiem mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv oc, se dongh mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo laengz zingh. Mbuo laengz zingh dongh joux waac naaiv mbuo zorqv zaanv daaih mbuo hopv, mbuo nyanc mbuo hopv aqv, oix zuqc nduov jangx taux joux waac liuz aqv, mbuo ziouc nyanc duqv. Naaiv mbuo nyanc, mbuo hnangv naaiv mbuo maaih i diuc jauv oix laengz zingh Tin-Hungh bun, laengz bun zingh bun Tin-Hungh se maaih hnangv naaiv. Da'yietv nyungc gorngv Tin-Hungh bun dongh liemh hnamv maiv zaaic nyei zingh nyeic, se dongh ninh nyei hnamv, hnamv taux naaiv deix sic, God's gift to us is indescribable in the love that bought it. Mbuo hnamv mangc gaax, Tin-Hungh nyei hnamv se yiem naaiv norm dorngx, yiem naaiv mbuo mangc, maaih i nyungc jauv gorngv bun mbuo liuz aqv, mbuo zorqv singx hnaangx nyanc oc. Da'yietv nyungc se hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv se bun dongh naaiv nyungc hnamv bun mbuo. Yiem eix wuov oc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo ndongc naaiv longx, fai hnangv gorngv duqv zaaic nyei, haih gorngv duqv zaaic nyei zingh nyeic. Tin-Hungh nyei hnamv weic mbuo fingx-fingx mienh. Mbuo maiv maaih, maiv maaih haaix dauh zoux duqv ndongc naaiv bun mbuo nyei hnamv haih gorngv duqv zaaic, haih hnamv duqv zaaic. Tin-Hungh ganh haih zoux duqv hnangv. Hnangv naaiv Tin-Hungh ganh laengz ninh ganh Baamh mienh dauh dauh benx zuiz-mienh, yie ganh cing-nzengc hnangv. Hnangv naaiv, mbuo hnamv taux naaiv joux waac se ninh gorngv baamh mienh dauh dauh benx zuiz-mienh, liuz Tin-Hungh ganh cing-nzengc hnangv. Liuz Tin-Hungh ganh zoux duqv hnangv. Naaiv nyungc hnamv, deix daic yiem ziepc nzaangc jaax Tin-Hungh ganh zoux duqv hnangv. Maiv maaih dauh zoux duqv. Yie yaac zoux mv duqv, meih yaac zoux mv duqv. Mbuo nqimv baqv zuqc deix dien mbuo zungv zuqc tiuv oc, gorngv mun haic. Mbuo hnamv gaax mbuo yietc Ziouv Yesu oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax, ding lomh haaix hlo, ding maaih yietc naamx i naamx ndaauv nzauh oc, ding bieqc. Hnangv naaic, ninh ngauh ngauv nyei heuc fai? Ninh oix houv mienh caux jienv fai? Ninh mv houv oc. Ninh suei mienh ding. Diev longc hnangv, maiv klo oc. Mienh wuotv ninh, ninh mv klo oc. Mienh mborqv ninh, ninh mv klo oc. Diev longc hnangv. Yesu zoux naaiv, maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei hnamv bun mbuo. Mbiv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax se maiv zeiz Tin-Hungh nyei huaang-huaang zaang-zaang zoux nyei sic. Tin-Hungh zungv mbenc ziangx yiem ninh nyei hnyouv lauh ndaauv aqv, yaac caux jienv wuov norm dorngx heuc M'nqorngv-Korqv Mbong fai M'nqorngv-Korqv Dorngx oc. Golgothaa, M'nqorngv-Korqv Dorngx. Janx waac gorngv Golgothaa. Hnangv naaic norm dorngx ninh mbuo dorh Yesu mingh ding wuov, heuc M'nqorngv-Korqv Mbong fai M'nqorngv-Korqv Dorngx. Se mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei Njoux En se hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv nyei hnyouv yiem ninh daaih nyei gorn-ndoqv weic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh zoux naaiv ninh maiv zeiz gorngv nduov, yiem mbiv wuov gorngv mv zeiz huaang-zaang zoux nyei sic, mv baac ninh mbenc ziangx lauh aqv. Yesu daaih nyei ziangh hoc, Yesu mv gaengh nyanc siex maengc zimv donx hnaangx, ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mbuox Bide mbuo ndaangc mi'aqv oc, yie mv gaengh zuqc ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, ninh wuov zanc ninh mv gorngv ding ziepc nzaangc jaax. Gorngv ninh gorngv ding ziepc nzaangc jaax, yie zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax nor, sai-gorx mbuo mengh baeqc. Mv baac ninh gorngv yie mv gaengh, yie caux meih mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh hoc nor, yie oix zuqc caux meih mbuo hopv naaiv deix wuom oc, nyanc donx singx hnaangx. Mv baac cuotv liuz, se gorngv yie faaux tin-dorngh ziangh hoc, maiv gaengh faaux tin-dorngh ziangh hoc, yie mv gaengh duqv nyanc. Gorngv yie faaux tin-dorngh ziangh hoc, duqv buangh meih mbuo hnangv. Hnangv naaiv mbuo mangc taux naaiv gorngv yiem naaiv norm dorngx se nduov, mangc duqv ndo haic Tin-Hungh nyei za'eix bun Yesu mbenc ziangx, jaa-ndaangc zoux ziangx mbenc ziangx mi'aqv. Maiv zeiz huaang-zaang zoux nyei sic. Yiem si mbuo nyei Njoux En se hnamv taux Tin-Hungh nyei hnyouv yiem ninh daaih nyei gorn-ndoqv weic lungh ndiev mienh. Nyei Njoux En naaic, Yesu daaih baac baac bun mbuo zoux daaih nyei gorn-ndoqv naaic longx, zoux daaih gorn-ndoqv bun mbuo sienx ninh liuz duqv longx nyungc-nyungc, duqv hingh nyungc-nyungc. Gorn-ndoqv se ninh nyei foundation se yiem Yesu zoux daaih nyei gorn-ndoqv naaic longx haic, bun mbuo hingh jiex daic, hingh jiex Saadaan, hingh jiex nyungc-nyungc, hingh jiex zuiz, hingh jiex baamh gen, hmuangv orqv, nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc jauv, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih zoux longx, bun mbuo haih duqv biaux ndutv mienv Saadaan. Haaix dauh maaih nyei baengc gorngv Saadaan zoux fai biaux mv ndutv mienv fai, yaac mv zeiz guaix Yesu, mv zeiz guaix mbuo Tin-Hungh. Se eix leiz naaic se mbuo nyei buonv-sin baengc caux jienv, mbuo nyei baamh gen nyei wuon-baengc caux jienv, mv zeiz guaix Tin-Hungh duqv diuc hnangv. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, laaic duqv gorngv daux gaux lauh haic aqv, mv haih ndutv, mv norm baengc mv haih longx. Zeiz nyei, daux gaux lauh aqv, mv baac mbuo nyei baengc naaic se weic zuqc wuov nduov mbuo buonv-sin baengc caux jienv, buonv baamh mienh oc benx nyei baengc caux jienv. Ninh mv zeiz gorngv kungx mbuo ganh benx hnangv. Hnangv nor eix leiz mbuo mangc taux naaiv, se haih longx nyei, manc-manc ninh longx, manc-manc duqv longx. Hnangv naaic da'nyeic nyungc oc, da'nyeic nyungc wuov ninh gorngv Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo se dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei hnamv. Gorngv duqv taux nyei hnamv. Yiem naaiv norm dorngx se gorngv taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic ninh bun mbuo maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei hnamv. Hnangv nor mbuo se daaih zuqc zoux jangx taux, jangx taux, zanc-zanc jangx taux ninh. Ninh zoux nyei sic naaic maiv maaih waac gorngv duqv taux, hnamv duqv taux nyei jauv, maiv maaih waac gorngv aqv. nzengc mi'aqv. Maiv waac gorngv se leiz gorngv taux, gorngv duqv taux nyei waac se wuov ninh zoux nyei sic naaic, maiv maaih dauh lungh ndiev mienh maiv maaih dauh zoux, mbuo nyei Tin-Hungh haih zoux hnangv. Se maiv waac gorngv taux nyei hnamv nyei sic. Yiem eix wuov oc, Yesu Giduc daaih baamh gen weic zoux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo baamh mienh. Ninh zorqv ninh ganh ding jienv ziepc nzaangc jaax mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh. Maiv gunv ninh benx baamh mienh, ninh m'daaih maaih diev duqv ngorc nyei jauv. Ninh hiuv duqv ninh ganh maiv qiemx zuqc haaix nyungc jaa-dingh jaa-dorngx. Mbuo nyei Njoux Ziouv mv qiemx zuqc maaih ninh duqv diev jiex daaih nyei diev ngorc, fai ninh mv zuqc maaih jaa-dingh jaa-dorngx, mv zuqc maaih zinh nyaanh, mv zuqc benx, mv zuqc mauv benx nyei jauv, mv zuqc maaih longx nyei jauv. Ninh mbuox sai-gorx mbuo, meih mbuo mingh zoux kaeqv oc, mv dungx dorh haaix nyungc oc, mv dungx buix gu'jorngx oc, mv dungx dorh nyaanh zinh nyaanh oc, mv dungx daaux heh oc. Mbiaac duqv biaav mbiaac duqv, liemh biaav mbiaac mv zuqc mbiaac. Mbuo mingh zoux haengh douh nyei gong, njaaux sai-gorx mbuo cuotv mingh zoux kaeqv nyei jauv se hnangv nor. Mingh zoux sai-gorx nyei jauv zunh doz se hnangv nor. Ninh gorngv, Yesu ganh yaac zeiz nyei, maaih deix domh lui hnangv. Ninh maaih deix domh lui ndaauv longx nyei hnangv. Naaiv ninh yaac mv maaih jaa-dingh jaa-dorngx. Ninh yiem baamh gen mv lauh oc. Ninh cuotv seix daaih 32 hnyangx hnangv. Ninh aengx mingh tin-dorngh mi'aqv. Hnangv naaiv mv zeiz baamh mienh. Ninh cuotv seix benx baamh mienh, hnangv nzengc baamh mienh mv baac ninh mv zeiz baamh mienh. Eix leiz se hnangv nor. Ninh mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc oc, ninh gorngv mbuox maiv zuqc dorh haaix nyungc oc. Mbuo cuotv seix, njang sin sin daaih, mbuo nzuonx seix yaac mv haih dorh haaix nyungc bieqc yiemh gen. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mbuo cuotv seix, laengh gaengh gaengv nyei daaih cuotv seix, mv zuqc lui-houx, mv dorh zinh nyaanh, mv niouv jienv siang, cie siang nyei daaih. Mv baac mbuo nzuonx seix mbuo aengx mv haih dorh mv duqv haaix nyungc mingh. Mienh muoz oc, mbuo hnamv taux naaiv Yesu mbuox mbuo, ninh yaac zuqc ngorc oc. Ninh gorngv, hieh juv mingh, yie wuov lomc zungv maaih mbaengx-kuotv bueix, yie Baamh Mienh nyei Dorn mv maaih dorngx hitv kuonx. Mbuo hnamv taux naaiv oc. Yesu gorngv naaiv mbuox mbuo, se Yesu mv qiemx zuqc haaix nyungc zinh nyaanh, mv qiemx zuqc benx, mv qiemx zuqc maaih jaa-dingh hoz, maaih jaa-dingh longx. Mbuo nyei Tin-Hungh maaih nzoih nzengc oc. Yiem baamh gen ninh 32 hnyangx naaiv aengx mingh tin-dorngh, wuov taux tin-dorngh naaic yiem buangv wuov maaih nzoih nyungc-nyungc nyei wuov. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen duqv nyei, mbuo taux tin-dorngh mbuo mv maah, mbuo yiem baamh gen mbuo duqv liuz aqv. Tin-Hungh gorngv, meih waac meih yiem baamh gen meih, meih mauv zinh mauv nyaanh oc, meih daaih maaih za'eix zornc zinh zornc nyaanh baamh gen, meih haaix nyungc yaac duqv longx, yiem baamh gen duqv liuz aqv, mv baac taux tin-dorngh mv maaih meih nyei buonc aqv. Hnangv naaiv se eix leiz gorngv taux tin-dorngh mbuo dorh mv mingh, mbuo mingh tin-dorngh ziouc mbuo dorh mv mingh. Mbuo maiv nangc, mbuo yaac maiv zuqc maaih jaa-dingh hoz, mbuo maiv zuqc maaih zinh nyaanh camv, zuqc mauv benx. Mbuo faanh gaux nyanc, yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex, maaih gaux zuqv duqv, maaih gaux longc duqv. Mbuo Giduc mienh se hnangv nor, mbuo maaih hnyouv mingh sienx longx Tin-Hungh, maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh. Baac gorngv mbuo mauv zinh nyaanh camv, mbuo kungx mingh mauv zinh nyaanh camv, mbuo gan baamh gen hnangv. Se daaih gorngv gan baamh gen wuov joux waac wuov cuotv daaih, mbuo mv haih mingh gan Tin-Hungh. Mbuo mauv baamh gen se hnangv nor. Mbuo mauv jaa-dingh hoz, mbuo qiemx zuqc jaa-dingh nyei jauv camv, mv hnangv Yesu naaiv nor. Yesu zuqc ngorc ninh jiex liuz wuom leiz ninh zuqc ngorc, ninh oix zuqc mingh, Singx Lingh dorh ninh mingh seix oc, 40 hnoi 40 muonz wuov. Saadaan laaic duqv, ov, m'dauh lov naaic ninh hnyouv sie haic aqv, yie mbuo mingh seix aqv. Mv baac Saadaan daaih seix buo nzunc yaac mv zueiz oc. Yesu gorngv, mv dungx seix meih Ziouv Tin-Hungh, dungx seix meih Ziouv Tin-Hungh. Saadaan naaic biaux nqoi maah, setv mueiz zunc Saadaan biaux nyei oc. Setv mueiz ninh mv gamh nziex Saadaan. Biaux nqoi maah, meih mv gamh nziex meih Tin-Hungh oc. Saadaan biaux mingh setv mueiz. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo corc maaih norm hnoi oc. Ih hnoi mbuo zuqc sienx longx. Ih hnoi mbuo hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv hingh jiex. Mbih oc, ninh maiv haih tauv qiex hnangv mbuo tauv. Ninh maiv haiz mun hnangv mbuo zuqc mun. Norm dorngx se eix leiz gorngv taux Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc wuov oc. Ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc ninh maiv haih tauv qiex mv baac ninh haiz mv hnangv mbuo maaih qiex tauv yiem ih zanc naaiv norm ziangh hoc. Hnangv mbuo haih gorngv maaih nzuih haih gorngv waac gorngv cuotv waac. Ninh zuqc mun nyei ziangh hoc ninh haiz mv mun. Ninh se zuqc mun ziangh hoc ninh yaac zuqc diev, mv baac ninh haiz mv mun. Hnangv naaiv, mbuo nor haiz mun oc. Mbuo haiz haaix nyungc gapv deix mbuo haiz mun aqv. Haiz zuqc gapv deix mbuo mun aqv, nqemh bapv deix mbuo mun aqv. Haiz mienh mborqv mbuo mun aqv, qiex jiez aqv. Gorngv jauv siou nyei waac, gorngv dau daaux nzuonx nyei waac. Sic oc, Yesu Giduc nyei hnamv za'gengh longx. Ninh nyei hnamv bun mbuo yaac za'gengh zien hnamv, se weic ninh hnamv, weic ninh zunv dingc hnyouv mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic hnamv. Ninh zunv dingc hnyouv mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo baamh mienh. Weic mbuo baamh mienh nor za'gengh maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv hnangv naaiv. Weic mbuo baamh mienh, yie yaac zoux maiv duqv, meih mbuo yaac zoux maiv duqv. Hnangv naaic bun mbuo daaih, cuotv daaih setv mueiz wuov oc, cuotv daaih zorqv singx hnaangx singx wuom oc. Se yietc norm zaanv hnangv, setv mueiz nyei waac bun mbuo zuqc zorqv njuov. Jangx deix fai mbuo cuotv bung daaih zorqv jienv yangh bung zueiz, mbuo mv mbenc zuqc dorngc. Faaux jienv nzung, mbuo bung nyei cuotv bung daaih zorqv yangh bung zueiz oc. Naaiv yietc norm zaanv hnangv liuz mbuo maeqv daaih maaih i nyungc oc. Maaih njuov yiem naaiv gu'nguaaic liuz maeqv daauh yiemc. Liuz ga'ndiev yiemc, maeqv daaih cuotv wuom oc. Daauh nzunc naaiv mbuo mv dungx gaengh maeqv nzengc naaiv daauh yiemc oc. Daauh nzunc naaiv, ninh daauh yiemc nyei gu'nguaaic mau nyei oc. Liuz mbuo yie zorqv daaih liuz maeqv cuotv wuov. Se ei Ging-Sou gorngv oc, ei hnangv jang yie gorngv jiex nor, mbuo nyanc singx hnaangx se mv baac gorngv mbuo maiv eix duqv nyanc, mbuo yaac maiv gaengh dauh zorqv oc. Mv zeiz gorngv fai jiex wuom nyei leiz, mv jiex wuom nyei leiz nyanc duqv fai nyanc mv duqv naaic, yie mv hiuv duqv oc. Yie yaac mv gorngv hnangv nor. Fin-saeng gorngv se yiem mbuo hnyouv. Fin-saeng njaaux njiec se yiem mbuo hnyouv, mbuo haiz puix duqv nyanc aqv ih hnoi. Lungh nzangc, lungh nzangc hnangv. Mbuo cuotv daaih zorqv jienv liuz, jiex mingh zueiz jienv liuz mbuo Taux naaiv naaiv oc, mbuo yietc zungv nduov dingh dangh hnyouv liuz, mbuo longc mbuo hnyouv oc, dingh dangh liuz fai i buo second fai liuz mbuo zorqv njuov nyanc oc. Maeqv ziangx fai? Mbuo maeqv gu'nguaaic naaiv oc, yiemc naaiv bieqc nyei naaiv duqv njuov oc. Liuz gorngv mbuo zien nzengc ga'ndiev kang naaiv duqv wuom oc, ga'ndiev kang naaiv se cuotv wuom. Gorngv mbuo zorqv ziangx njuov daaih liuz mbuo nyanc oc, mbuo hnamv dangh oc, mbuo jangx dangh mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo hnamv yiem mbuo hnyouv hnamv dangh oc, liuz mbuo nyanc njuov oc. Ninh mbuo hnamv nyei daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv haic ih hnoi duqv caux Ziouv, haiz Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei mbuox, weic duqv juangc caux Ziouv daic, juangc caux Ziouv nangh. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, meih nyei sin zuqc ding nyei nzaangc jaax, bun yie mbuo mengh baeqc, yie mbuo norm ziouc oix nyanc deix njuov, bun Ziouv nyei sin div yie mbuo nyei, teix yie mbuo nyei zuiz, daic div yie mbuo baamh mienh, daic div yie caux ninh. Ziouv aac, norm ziangh hoc bun yie mbuo dauh dauh bieqc hnyouv nyanc nyei ziangh hoc yaac yie mbuo haih nyanc liuz tengx duqv yie mbuo. Gorngv yie mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv Yesu, yie mbuo mv laengz zingh Ziouv Yesu Tin-Hungh, yie mbuo zungv nyanc liuz mv tengx yie mbuo. Tov Ziouv oix tengx yie mbuo dauh dauh ih zanc yie mbuo hnamv jienv oix nyanc nyei njuov se weic yie mbuo bieqc hnyouv aqv. Yie mbuo nyanc norm ziangh hoc tengx yie mbuo oc. Ziouv aac, dor-ziec Ziouv yie mbuo nyanc njuov. Nor mbuo domh nzoih nyanc oc. Nyanc liuz njuov fih hnangv nyei, mbuo domh nzoih, nduov koi ga'ndiev kang daaih mbuo hopv wuom, liuz mbuo daux gaux oc. Mv gaengh hopv mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo aengx hopv oc. Yie mbuo dor-ziec mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu aac, Ziouv bun yie mbuo zoux yiem mbuo nyei sic, ding yiem nzaangc jaax maaih buoz nziaamv liouc cuotv, weic njoux yie mbuo zuiz-mienh, teix yie mbuo zuiz, weic deix buoz nziaamv yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv mbuox yie mbuo daic nyei buoz nziaamv, ding daic nyei buoz nziaamv liouc cuotv daaih, weic zoux siang-ngaengc buv, weic njoux yie mbuo, weic njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haih bieqc duqv taux Ziouv nyei singx dinc, haih duqv taux Ziouv tin-dorngh. Ziouv aac, yietc liuz caux Ziouv dongh yiem, hnangv bun yie mbuo nyanc nyei hopv nyei, yie mbuo haih jangx taux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc nyei sic. Tov Ziouv oc dorh yie mbuo hopv nyei deix singx wuom, bun yie mbuo mengh baeqc yaac puix duqv hopv Ziouv nyei singx wuom. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, dorh yie mbuo mengh baeqc, norm ziouc yie mbuo hnamv nyei, haih caux nitv fatv Ziouv, haih mengh baeqc deix singx wuom gengh jienv haic nyei singx wuom. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, dor-ziec yie mbuo daux gaux hopv naaiv deix wuom dengv Yesu nyei mbuox. Yie mbuo lomh nzoih hopv. Hopv liuz wuom oc, mbuo bun taux mbuo gorngv, mbuo cuotv daaih zorqv nyanc, zorqv hopv, yaac wuov, yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh yaac jangx taux njoux Ziouv Yesu zuqc daic div yie nyei zuiz. Mbic wuov, bun mbuo zorqv zaanv daaih hopv naaiv deix a'ngunc wuom, yaac tengx jienv, tengx taux njoux Ziouv Yesu, yaac jangx taux njoux Ziouv Yesu nyei buoz nziaamv zuqc liouc cuotv weic njoux yie mbuo nyei zuiz cuotv daaih. Se bun yie mbuo, bun meih caux yie jangx jienv, juangc jienv hnamv taux yie yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Baulo fin-saeng gorngv nyei waac. Mbuo oix zuqc ceng, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh yaac za'gengh longx haic nyei bun mbuo. Mbuo zuqc ceng Tin-Hungh, zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyanc liuz singx hnaangx. Ih naaiv mingh mbuo bieqc naaiv norm 10 hlaax saeng-yietv, naaiv norm leiz-baaix mbuo nyanc liuz, bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc bun mbuo longx aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Liuz yie ziouc naaiv borqv jienv oc.